Nações Unidas, maibé la'o paralelu ho Assembleia Geral das Nações Unidas, simeira oin seluk-seluk. Assembleia Geral ne'ebé tinan-tinan halo, depois simeira kona-ba SDGs, signifika kona-ba dezenvolvimentu nian, depois enkontru ne'ebé organizadu husi Organização Mundial de Saúde, i G7 Plus nian, i ilhas, ne'e, grupu rai sira bolu SIDS, Small Island Developing States, tantu depois de enkontru bilaterál balun, tantu semana ida nia laran, tantu Timor-Leste, delegasaun Timor-Leste partisipa maka'as, buat reuniaun balun Ministru Negósius Estranjeirus maka lidera, balun ha'u maka lidera. I bele hatete semana nia laran, iha Nova Iorke, Timor nia naran, nia prezensa, nia bandeira maka'as loos. Ikus liu maka iha Central Park, mas ne'e la'ós ligadu ona ho Nações Unidas, paralelu Nações Unidas, mas ne'e liuliu ligadu ho climate change. I privadamente, ha'u-nia partisipasaun ho grupu seluk hanesan bilionáriu boot amerikanu, George Soros, nia oan, tanba nia oan maka agora Alex Soros, nia maka agora KRB fundasaun, tanba nia pai 90 e tal anos ona, nia maka kaer fundasaun naran Open Society Foundation. I tinan ida nia laran ne'e, nia team, nia grupu ida mai iha ne'e, dala hira kedas, para haree ajuda prezidénsia, governu, haklean ita-nia vizaun i nesesidades ba dezenvolvimentu. Sira halo tiha ona dokumentu ida kona-ba modernizasaun ita-nia ekonomia, dijitalizasaun, buat sira-ne'e, ne'e mós enkontru nian, enkontru mós ho señór eis-primeiru-ministru Inglaterra, Tony Blair, ne'ebé sei destaka elementu ida ka rua ka tolu mai prezidénsia para ajuda moderniza instituisaun, fornese funsionamentu prezidénsia i ajuda mós prezidente hanoin ba estratéjia diplomátika ne'ebé prezidénsia bele esplora, bele halo inisiativas, ne'e, iha planu internasionál. I portantu, mak ne'e, i mídia mós balun, iha, durante estadia iha ne'ebá, hanesan ho mídia ne'ebé sempre kobre reuniaun sira Asembleia Jerál nian, i mídia Timor ne'ebé akompaña ba ne'e sempre. Prezidénsia buka ne'e, lori mídia balun Timor akompaña. I agora la kleur iha ne'e, infelizmente, loron lima de'it, tenke arranka ba, primeiru ba Emiratus, Dubai, reuniaun seluk ida internasionál, kona-ba dezenvolvimentu, kona-ba investimentus. Primeiru-Ministru labele bá, tanba prioridade nasionál ruma iha ne'e, kona-ba preparasaun ba Orsamentu Jerál 2024, remata iha Abu Dhabi, tenke liu ba Arábia Saudita, simeira ASEAN ho países Golfo, GCC, Gulf Cooperation Council. Ne'e primeira vez maka líder Timor ruma bá iha Arábia Saudita. Ne'e bá hanesan ASEAN nian. Ha'u husu ba maun boot, se nia bele bá, nia hatete labele, entaun ha'u mak tenke bá. Entaun iha ne'e loron lima de'it, entaun ne'e tenke arranka fali ona ba viajen internasionál. Mak ne'e, obrigadu. Prezidente, iha Nova Iorke, OMS, ou G7 mais ne'e, asuntu saida maka Estadu Timor-Leste foka iha ne'ebá? Iha OMS, liuliu ko'alia ne'e, simeira ida-ne'e, reuniaun ida-ne'e ko'alia liuliu ba oinsá, ker Timor-Leste, ker komunidade internasionál tomak, hamutuk ho parseiru sira, hanesan OMS, tau matan liu ba moras ne'ebé sira bolu preventable, ne'ebé bele evita. I ne'e hanesan dengue, malária, tuberkuloze, tanba iha estatístika, data, Timor nia problema tuberkuloze, TBC, ne'e aas tebes. I iha mós dadus estatístiku ne'ebé OMS aprezenta i ita-nia Ministériu Saúde mós partisipa iha enkontru ne'e, dadus mós barak pozitivu iha Timor-Leste nian, progresu husi tinan sira nia laran. Mas problema sira ne'ebé ita hatete ne'e, tuberkuloze, buat ne'e ligadu ho nutrisaun, ligadu bee moos, ligadu ijiene uma. Por ezemplu, se bee la iha bee moos, bee ne'e hanesan ho baktéria barak, ne'e kontribui ba subnutrisaun. Subnutrisaun, problema subnutrisaun la'ós de'it tanba hahán la iha, hahán la ijiene, buat ne'e. Entaun, maka sei haree ho OMS halo kampaña boot para tinan 5 mai ne'e investimentu maka'as liu iha saúde preventiva para moras barak ne'ebé bele prevene de'it ho edukasaun, ho ijiene, buat ne'e. I tuberkuloze problema boot ida iha Timor-Leste. Dala barak ita-nia elementu sira atu bá liur, bá servisu Austrália, halo teste, barak hetan ita-nia, halo rekrutamentu ba Forsas Armadas, balun la liu tanba iha TBC. Tantu ne'e maka ami mós ko'alia. Exelénsia, Exelénsia, ida mós, iha Asembleia Jerál, Exelénsia mós ko'alia maka'as kona-ba nasaun sira oinsá atu reziliénsia. Oinsá Exelénsia nia haree modelu reziliénsia ekonomia ida ne'ebé maka Timor-Leste presiza halo? Bom, ha'u haree, kuandu ita ko'alia ba SDGs, ne'e, Sustainable Development Goals, ne'e? I lee Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, ne'ebé hahú implementa 2011, ho governu AMP, iha 2009, 2010, primeiru governu ke Maun Boot Xanana lidera, o governu AMP ne'e, hahú tiha ona primeiru konsulta nasionál boot iha Timor-Leste tomak, i aprova Planu de Dezenvolvimentu Estratéjiku ne'ebé hahú iha 2011 atu to'o 2030. Se ita haree planu ne'e, i haree ho SDGs, kuaze buat hotu-hotu iha SDGs ne'e iha tiha ona Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál. Buat balun iha progresu boot ita-nian, maka ne'e eletrifikasaun, eletrisidade. To'o 96,1% territóriu nasionál. I estradas, tanba la iha dezenvolvimentu se la iha buat rua. Ne'e iha istória, ne'e rai hotu-hotu nian, sempre tinan 100 liubá, liután. Atu dezenvolve rai ida, mas ne'e buat rua. Ida estradas, ida fali eletrisidade. I buat barak Timor halo tiha ona, ou halo daudaun, ou sei haklean liután. I mas buat balun seidauk rejistu progresu boot. Ida maka ne'e subnutrisaun, edukasaun, i problema mós ita-nia kapasidade implementasaun, rekursus umanus. Governu bele iha vizaun, bele tau orsamentu di'ak, maibé ezekusaun orsamentál dala ruma la korresponde ba governu rasik nia mehi, nia vizaun, i tanba ne'e mós, tantu progresu be halo ne'e, iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, halo, haree iha meta SDG, mas ne'e mós impaktu negativu balun ke la'ós ita-nia kontrole. Saida maka halo atrazu boot ba dezenvolvimentu mundiál, inkluindu Timor-Leste. Covid, inundasoens, gerra Ukránia. Ne'e la iha governu ida maka bele prevee ou kontrola ida-ne'e. Agora governu mós tenke hanesan be halo reavaliasaun ba prioridades perante dezafius foun ke mosu baibain, ne'e. Ba oin, kada vez bele piór liután, difisil liután, kona-ba alimentasaun, hahán, ou climate change, alterasaun klimátika, ita haree iha rai-laran rasik. Se udan la mai, udan mai atrazadu. Depois, derrepente, udan boot, kuandu foos ka hare ka batar besik atu di'ak ona, udan mai. No estraga be batar sira hotu. I mós iha peste mós mai ho tantu alterasaun klimátika, entaun difisil tebes. I governu sira, ne'e maka mós rona ko'alia, tantu governu sira tenke prontu para halo adaptasaun ba mediante alterasaun klimátika. Prezidente, nu'udar Komandante Supremu nia haree ba iha membru PNTL ne'ebé mak kontinua uza arma hakanek sidadaun sira. Prezidente nia hanoin ba ida-ne'e? Bom, ita hatene ke primeiru ha'u hatete, ne'e, iha problema dixiplina iha forsa nia laran, ka iha PNTL nia laran. Maibé, wainhira ita kompara ho situasaun sira seluk iha mundu, ou mezmu kompara iha rai-laran duni, ita haree insidente sira-ne'e izoladu. Ha'u kontinua kontente ke ita-nia forsas, ita-nia polísia kuaze sempre hatudu dixiplina. De vez em quando fallansu, mas la'ós problema boot ida kuandu kompara ho rai barak. Maibé ba ida-ne'e, iha mekanizmus instituisaun sira-nian rasik, FDTL nian, PNTL nian, para haree problema dixiplina, i ha'u hatene ke komandu, ker FDTL, ker PNTL, sira rigorozu tebes, la tolera problemas indixiplina iha forsa nia laran. Exelénsia Prezidente, as you are know that Timor-Leste has the highest of the smoking all over the world. So it's a part impact for the TB and rheumatic heart disease. As a president, how do you political strategy to inform to the Ministry of Health to tackle about these diseases? Well, yes, unfortunately, Timor-Leste has highest incidence of tobacco use internationally. I think number one from the statistics I saw a very long time ago. And the vices, no, the habit of smoking, it's difficult to change for each individual, but it is possible. We have to do much, much more campaigning to reduce smoking because we are smoking, you're smoking, you're burning the money. You're burning $5, you're burning $10. And better use that money for your nutrition or your family nutrition. Not possible to ban tobacco in a society. It's just not possible. It only with a lot of educational campaigning about the health, consequence of health. I never smoked in my life, so I don't know about to. So, but for not only smoking, but also alcohol and that result in a traffic accident. Timor-Leste, I think, has very high per capita traffic accident. Prezidente, sosiedade sivíl. STL, STL. Husu liuliu ba iha viajen prezidente nian, sosiedade sivíl mós husu prezidente atu lobi mós investidór sira atu bele mai investe mós iha Timor-Leste, oinsá husu prezidente. Investidór? Investidór sira atu mai halo investe iha Timor-Leste. Barak loos, barak loos mai daudaun, mas investidór sira mai ne'e, primeiru, klaru, sira mai, sira be foun mai ne'e, sira mai primeiru haree situasaun. Sira estuda tanba ne'e osan boot, sira la'ós investidór ida, mezmu ke timoroan ida ho osan karik ne'e, iha rai-laran nia karik investe, nia sei suka ne'e di'ak. Investe ka la investe konforme nia halo avaliasaun. Entaun, sira, grupu lubuk ida, tinan ida mai ne'e, ha'u pesoalmente simu investidór Koreia, Austrália, Xina, Malázia, Brunei, Indonézia, sempre ko'alia, ko'alia ho sira, esplika situasaun. Sira kontente, governu ne'e friendly ka lae ba ema estranjeiru, ba investidór sira. I ita atu tama ASEAN, ne'e signifika ita-nia merkadu la'ós de'it 1,4 milhões. I ita-nia merkadu besik 700 milhões. I iha investidór oioin, por ezemplu, hanoin ohin ka aban, to'o grupu boot ida husi Xina. I sira reprezenta kompañia 300 iha Xina. I durante semana sira-nia laran ne'e, prezidénsia mak halo kontaktu ho sira, sira kontaktu ha'u, ha'u kontaktu sira, depois halo konvite formál ba sira mai, depois informa kedas, transfere, ne'e, informasaun sira-ne'e ba Vise-Primeiru-Ministru Francisco Waldo Lai, para nia mak haree ne'e, portantu, i depois grupu boot ida otél husi Índia mai, naran Oberoi, ne'e hanesan be otél luxu. Ha'u mak konvida nia mai pesoalmente, nia mak CEO, nia mai fulan ida ka fulan rua liubá, halo tiha ona desizaun atu halo otél luxu ida iha Ataúro. I sira tan, Japaun mós hakarak halo investimentu ne'e, kompañia ida, nia mai duni ne'e, Koreia do Sul, banku be númeru 1 boot iha Koreia do Sul mós mai tiha ona ne'e, antes halo viajen sira mai, i ha'u sempre, sempre halo lobby ho Koreia do Sul para sira loke banku boot ida ne'e, entaun be banku númeru 1 iha Koreia ne'e mai tiha ona, antes halo viajen ne'e mai tiha ona. I insurance company, insurance importante, tebetebes, asuransi importante, banku ne'e mós iha kompañia seguru sira-nia rasik. Mas buat sira-ne'e sei demora tempu, depois sei ko'alia governu, depois Trade Invest, depois Ministériu Justisa, i para o atuál governu, ha'u espera ke sei iha mudansa ruma para aselera autorizasaun ba investimentu, fó insentivu boot liu ba investidór sira atu mai. Prezidente, durante iha nia work, ko'alia mós kona-ba asuntu kazu Myanmar. Perdão? Durante prezidente iha nia work, ko'alia mós kona-ba asuntu kazu Myanmar ka lae? Sin, Myanmar, primeiru ha'u kontente ho sekretáriu-jerál nia intervensaun, iha nia diskursu, ko'alia maka'as, i ha'u rasik ko'alia dala, iha la'ós iha diskursu de'it, prinsipál iha plenáriu ne'e, depois iha reuniaun ida organizadu hosi governu Bangladesh hamutuk ho ICC, International Criminal Court, ho Prosecutor General, investigadór prinsipál, ne'e, prokuradór jerál ICC nian, sira konvida ha'u partisipa, i ne'ebé mós ha'u ko'alia hanesan keynote kona-ba Myanmar, ministra negósius estranjeirus, primeiru-ministru Bangladesh, ministru negósius estranjeirus da Indonézia mós partisipa. I ema ladún barak, estadu la rai ladún barak mak ko'alia kona-ba Myanmar. Timor mak ha'u mak ko'alia barak liu maka'as. Prezidente Biden nia diskursu, ha'u la rona nein liafuan ida kona-ba Myanmar. Ne'e duni ha'u dezapontadu ho pozisaun amerikana nian kona-ba Myanmar. I maibé Sekretáriu-Jerál ko'alia maka'as di'ak i iha preokupasaun iha ASEAN nafatin. Timor-Leste kontinua hanesan buka koordena, sintoniza hamutuk ho ASEAN para labele halo tomada pozisaun seluk, ne'e. Tantu ita mak ne'e. Prezidente, husu ha'u, Prezidente. Diretór utiliza kareta Estadu la tuir regra, tanba antes ne'e governu fó ona subsídiu transporte no mina ba iha. Ne'e ba governu, ne'e ba governu. President, my question about the China Belt Road Initiative. China? China Belt Road Initiative. Yeah. The One Belt, One Road? Yeah. So it seems that Timor-Leste is going to jointly promote with China about this. Well, we already joined One Belt, One Road initiative many years ago, and we also joined the International Bank, which was created The only thing is that until now we have not benefited from the programs in One Belt, One. And I saw in some international media, particularly Australian media, a total misunderstanding of the agreement that was reported, Comprehensive Strategic Framework Agreement, to be signed or discussed between Timor-Leste and China. That's very normal. The Comprehensive Strategic Framework Agreement is nothing exceptional. China has with many countries, has with Indonesia, recently signed with many islands. Comprehensive Strategic Framework Agreement is a framework that cover everything from A to Z. That, because we have so many agreements like MOUs, then you put everything under a strategic framework agreement. But the Australian media already reported increase in Chinese influence. Maybe, I don't know. But informally, I had talked with Australians, Indonesia, South Korea, Japan before, how to formalize all this into a comprehensive strategic framework agreement, including with Malaysia, Singapore. So it's nothing out of this planet. Ok. Obrigadu, kolega sira. Ohin alin husu ne'e, depois bele ko'alia ho señór Vise-Primeiru-Ministru. Imoré, señór ida-ne'e. Prezidente.